Police Report. Kalpasan iti nakamames a desgrasya iti napalpalabas, ket ada iti balag iti nailya na pulisya iti ili ti pasukin, ken iti ada iti riding community, pakaseknan iti panagananad. Kuna ti Deputy Chief of Police iti pasukin Municipal Police Station, ani Police Lieutenant Beryl Dacudaw, akanayon kuma, nga gananad iti motorista, itataan na bara ti kalsada. Yes sir, lalo na dito sa highway ng pasukin sir, medyo mahaba. Kaya ang reminders lang sa mga motorista, mga nagdadrive ng mga sasakyan, na wag masyadong ma-overwhelm sa mahabang highway ng pasukin sir, kasi may mga paliko yan sir na baka din nila mapansin, lalo na pag gabi sir is sa gabi sir is tahimik kasi yung daan, kaya medyo na-overwhelm sila sir. Although may mga signage na nakalagay, may ilaw naman sir, hindi talaga, minsan ang dahilan kasi ng accident sir is nalulus ng control sir, kaya pag nag-drive sila sa mga highway sir, bali magdahan-dahan sila sir, huwag nilang masyadong bilisan. Imbatad met ni Miss Alelin Udaundo may sa kadagiti ada iti riding community nga agridam agalerto no kasta agman maneho gapot ta uray kasano ti kinanad ti tao ket adalata iti kanito ang mabalin ang maaksidente. Tilay daw dawat ko kadagiti iso amin nga pada nga magmagneti kalsada, kasapulan lang ti panagan-anad. Kitaan tayo dagiti pagsaysayatan tayon. Narigati agpatpataray tawas na yung amin ito ayamin sir. Kang ronaan no, medyo nakainuman. Hindi ka lang inayag agdara-dribon. Yun lang sir. Kaya karkararag tayo latangin na po. Iti agda market naka-alerto ti PNP kadagiti kalsada ken kadagiti tourist spots para iti Sumvac 2026. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.